iyo nigo barinsi ya morokerio ya Bible. Omugano osokoro yane kwetera Ndizi TV obwansu bw'omubusi gakie yemo gatoko na gotara na sokoro twale koira chiombe roche rokoro kwenya bomite sokoro ogotambuka wechirani gose kumwamate olekoro kwa mirambo einde sokoro okobonchoro mosie toko na kolia konya sokoro rangakire makomunga yale ng'ombe gekonywa mache kwaranye bugerio mororia basi bono gochanywa mache sokoro kombwa tokoboko tokwambuka ng'umbu kwa meroka togo ikaransa katoko na gosenyo motioria sokoro gonte biyara ligereria una chiombe chiria chigotiena ligereria una nyangere gotiena ne mori yaye nyangere go yaringi mwemu emori yaye yo yaringi nyamotikaiga sokora gante biyara omoiborio noyo ebenyoko ebeniso neba keriare no moiborio nero korete tense yengoro sokora gante bitegerera omusao yomo orekorokua okibwage iganyore tukaiborwa isakanyara kobogosira yara ise gatwekamo omong'inoria gasogwe tachera bweka igong'ana bana bande mbarengeo yara omong'ina ng'ina kibwage orekorokwa bwari akabogweta chera matuka mange abaise kabanene bakegechia bakagenda chimbuobo einde bakonyo omong'ina omwabo okine mumuro mwabo bakabeka chinguru chonse so mwana yeke ngwerere omugaka asirete agatiga mwanya no kwagura ataragura yara gakie yemo omwana oria karaire borere nina kamonyokire bunandoche na atigete marabwari akona gotogota basi bono kagotira ne nyongo okonyore bikuro bire bwoye okonyore nyumba abantu go baichire bande maroba bagosiara bande maga bagochwata bande mache bagosiara omong'ino okonyore nyumba yaye yara yabwatirwa omorere ngima nyumba yale yeke babe yara omong'ina okorute nyongeria gosenya karugere cheretero chense ng'aobe kibwago no kure omong'ina okogireketa gekeye mokoboka okonyora abantu bakomobwata komoapore ng'ana ki bono rende omwana okure tiga tokorereiga omong'ina enkoro yachigwancha omong'ina bwari okominchoria korwasa abantu bamotarerete eindo okobumburia omorero orine mpaka borere ogochia okobwata oborangeti na omwana oria okomoringana na bionsi okomosokia gogocha isiko yara omong'ina akaiya amaboko omong'ina akaiya omotwe omong'ina akaiya obosio omong'ina orenga omorabo omoterere agaonchoka akaba buna rinya bwari risambire yara gose bande rigisete omwana oria gakina ng'ina akamoire sukuru kare sukuru ngakie yemo ng'ina kagocha komorora omwana oria bwebacha bwebisa omunyoka gochie geita bagamba na ng'ina eindo omotei mama genda tindagetia abasani bane baragokorora ekiagere ekieni kiao nekebe omong'ina enkwanire kamochanda mono ase emiaka emenge goika kibwage agaika endivasity nere university basi bono kare university ngakie yemo gacha erusa ng'ina okomotebia iga kibwagone igo nyangete tiga rero mbotebie iga
ekere nyomba yeito yayete ekero kwabwate emeti enyetane etato igo kware gocha koiyo kwera aroro abanyakero nyoro bakarigereria na gochana nchamanyi ngakanga nkabumburia na gokobogoria kagera nkaiya ikieni kiane kigasare kabunondo cheiga momurori kibwage kaigwa mang'ana yakarera bobe agasaba ng'ina amabera amange engakiyegera twese niko yaika yara nero kobekerwe gutwa mumura kibwage agatoka gakorete buya kabekerwe gutweria na ng'ina no arase gatagati ya baibuli bachite korota abana babo bakobekerwa chigutwa akayebogoria ogocho kobekera ng'ina na mariga amange okorera okobora mama egutwe yigane yao korulero manyanga naye gwachire sukuru talinchoyo sokora akambete kiara kya yagante biyara abakoro batebete otangoli tata na babange sire okogota kambarage sikomo ibori omwanche enchereria amaiga sokoro yane rero iga achiere abantu ba mung'oni ime yabogetutu masaba mugano sokoro yane oyamobweka abika bwokenyora ire bonyaiguba wetera Ndizi TV obwansu bw'omugusi.